Já, Snorri, fínt sigur í gær og en nú tekur alvara við, það Frakkland næst. Já, já, tvennt ólít, alls eru Frakkland, það alveg ljóst. En leikunum gær, já, fínt að vinna hann og vinna hann samfærandi eftir erfiða byrjun. En það alveg rétt sem við segir, nú taka við Frakkar á morgun og svo Tjekkar og Egyptar, þannig að þetta eru þrír gríðarlega erfið leikir og Egyptarnir verið að spila vel og Frakkandi náttúrulega, við þurfum ekkert að ræða það, þannig að það alltaf þannig að erfitt verkefni sem býður okkar, en hérna markmiðin ljóst, við ætlum upp úr riðlunum og þannig að við þurfum fleiri stig. En þú sjálfur, búin að vera lengi í atvinnumennskunni, ertu eitthvað að leiðinni heim? Heim til Frakklands bara eftir kata? Nei, ég meina, jú, ykkur tíma vonandi, en hérna ég á eitt ár eftir að sæningu mínum í Frakklandi og gengur vel þar og mér líður vel líkamlega, þannig að þetta ekkert að fara að gerast á næstu klukkutímum, sko, en eðlilega eftir því sem lengar líður og þetta búið að vera langur tími, ykkur 12 ára erlendis, þá þarf maður náttúrulega líka aðeins að fara að huga plan B eða eitthvað svoleiðis, en það ekkert eitthvað, það ekkert að skránja á næstunni. Draumurinn spilandi þjálfari á Val þá? Það engin draumur eiginlega að spila heim á Íslandi, sko. Já, við erum bara alveg hreinskilni, sko. Það draumur að þjálfa Val, en hérna að spila, ég veit það ekki, sko. Það var draumur sínum tíma að vera í Val bara með strákunni sem voru þá. Og það hefur verið draumur að vinna titilinn með þeim. En þetta náttúrulega aðeins öðruvísi núna, en ég bara ekki búin að hugsa svona langt, sko. Þannig ég get ekki komið betra svar fyrir, sko. Ja, það málið. Þið vantar þennan titil, ekki satt? Íslandsmeistar titil. Mér vantaði þá. Þannig að ég get ekki farið til baki tíman unni en þannig að... Núna, ég meina þegar þú kemur heim, ertu hugurinn þá í, hugur að leita í þjálfun? Já, það hugur að leita í þjálfun, hvort það verið heima eða aukst á rannstæðar, þannig að það alveg eitthvað sem ég gæti hugsað mér að gera. Svona ef það myndi passa sama bara í fjölskyldun og annars slíkt. Þannig að ég held að það sé miklu meiri eitthvað svona sem tekur við eftir fyrirni heldur en eitthvað að fara að spila heima. Takk fyrir þetta.